Ziín Rohingyar bútore, báiyain ókkol, ziín Rohingyar bútore imandar boinne, imandar boner, íine hátiyar dóijje. Ziín munafek ói giyé goi, híin Mog bagir lesa dóijje. Íine cúd hár, íine zena gorér, íine yaba tablet beser, íine kidnap gorér, íine maa boinaindóre kotol gorér. Íin ki? Íin Mog, íin Mog boni giyé goi. Ziín Rohingyar bútore hókkani Robbani mumin boinne, musolman boinne, musolman, musolman, mumin boinne, íine hátiyar dóijje. Ar ziíne dóri no farer bidecór mazé asé, híine ítarare modot gorér. Ó Allah, tui more loi zagói inti. Ó Allah, tui more ítarare modot gorába. Ítarare modot goillé, honnán modot goillé, tará báiyain de ki ín faibo de, modot ín faibo de. Ei zaga yían tuwó de, tuáñr iman asé de tuwó de. Tuñí Allaré dhoró de, tuwó de zaga yían. Tuñí morar, mori zailé goi Allaye fírista ókkol lamadi dóribo de, ei híyanottú basibálla tuñí ki goródde? Yían tuwódde. Te yíanor motolob óilde ki? Tuñí imandar de tálla. Tuñí Allah, tuáñttú Allar dhor asé de tálla, tuñí moraré dhoródde, morilé moré dóribo. Tor decólla ki goijjós? Hubbul wotón nisful imanor ham ki goijjós? Tor maa boin basaibálla ki goijjós? Kuran kitab basaibálla ki goijjós? Mosjid madrasa basaibálla ki goijjós? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bouta yían basaibálla ki goijjós? Yían dóribo de tálla, yíanor dhore báiyaindóre modot goródde, báiyaindóre dua goródde, báiyaindóre josba doódde. Koum aiyó, munafek boni no táikko, toba goró, toba astagfirullah goró, guná hátá maf só, mara moron sára Islam no faiyum añára. Ín hoóidde kiyólla, bana sirif lillah. Allah Allah hoóidde, Allah Allah gorídde. Moot háite honó ki biccác asé né honó? Yá, ehón hotá hoóir aññí onorá loi né. Hotá hoói baade añár honó guarantee asé né? Aññí eddúr hotá hoóidde eddúr mazé Allah subhanahu wa taala molokul moot di feçaiyóre añáre loi zai farto. Mane náki no? Aññí Arkanot zai farim né? Aññí zailé goi, añáre Allah loi zailé goi, aññí Arkanot zai farim né? Báiyain ókkol. Te aññí de hoçé, aññí Malaysiat, mane, aññí Saudi Arab, aññí Australiat, aññí de asé Indonesiat, Thailandot, ikká ukká dure, mane. Te hotá hoóidde, halla hoóidde. Koumolla, Allalla, dinolla, Islamolla hoóidde. Mane náki no báiyain ókkol? Bekkúntu mara foribó, Rohingya basi no faribá. Bekkúntu mara foribó, bidecót táko, decót táko. Honikka basi no faribá, mori zailé goi mottor. Tor Islamolla ki goijjós? Tor dinolla ki goijjós? Hubbul wotón nisful imanolla ki goijjós? Tor maa boinondolla ki goijjós? Kuran kitabolla ki goijjós? Mosjid madrasalla ki goijjós? Héen hoiyóre dóribo. Basi honikka no faribá. Báiyain ókkol, basi honikka no faribá. Golot fehmi mazé asó de, hétolla hotá ín hoóidde báiyain ókkol. Aijja zodi añárar koum Mondur mazé asé de, hodugún manúic asé 810 farar mazé? Eé? 2 lak manúic óibo eçé. Mondu, Busidong, inor mazé 2 lak manúic óibo. 2 lak manúic inore dua gorí Mog bagi, noóile 10,000 eriya. 10,000 Mog bagi. 10,000 Mog bagiye 2 lak musolmanore zodi mari farer, haçi farer, zola di farer, furai di farer, en hoódde óile musolman inottú táire faida ki? Musolman ine zodi Kuranore hefazot no goredde óile musolman inottú táire faida asé né duniyar mazé? Musolman ine zodi mosjidore hefazot gorí no faredde óile, mosjidore basai no faredde óile, mosjidolla self defense gorí no faredde óile, nizor maa boinondolla self defense gorí no faredde óile, Allar ziba kitab, añáralla Kuran, one ummote Muhammadiyalla Kuran, híbare zodi tuñí self defense gorí no faredde óile, te añárar dóilla musolman hín Allattú no lage to. Yá soó na, Folostinor mazé hoduggún musolman ókkol de asé, Israili Yahudi ókkole kotol gorí felaiyé, cóhid gorí felaiyé no. Inore dekí dekí aró Europe countryr mazé hoduggún manúic musolmanor dekón na. Hé, soó báiyain ókkol. Allattú honó homi nái. Allattú honó homi nái. Añárar koumor fura boinco thíyar mazé ki nai, ki nagis de hoó na? Bana sirif Allar rosi ziyán asé, yían mozbut nai. Islam kayem daim nai. Fúñdot ek hotá, mukót ek hotá, hoó ekkán, goré ekkán. Ek hotár mazé sabet kodom nai. Te ek hotár mazé sabet kodom no táke de óile íbar wada thík nai. Te íbar wada thík no táile íbar wadar mazé ki asé? Disturb, íba mukhalef. Wada. Ek lombor mazé imanor, iman hoó de yían wada ari. Báiyain ókkol, iman hoó de yían ki hoó fare na, yían wada. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah bade kiyóre añí sójda no goijjum. Allar uore iman aní, Allar Rosulor uore iman aní de. Yíanor biccác. Yíanor biccác óilde ki wada. Te yá bade aró fañssán, ín bade ín bútore fañssán ciz asé. Ek lombor mazé kolma, dui lombor mazé nomaz, tin lombor mazé ruza, sair lombor mazé zakat, fañs lombor mazé hoj. Mane fañswán ciz hín wada ódde de. Mainnos né? Mainní. Goribi né? Goriyum. Hélaf goille, hélaf goille endilla endilla saza ya. Keén saza? Uggwá ruza dóri ruza báñgile 30 ruza dóri diya foribo. La ilaha illallah cirik goijjé, munafik ói zaibo, íba ki ói zaibo? Beiman ói zaibo goi. Mane, endilla endilla takka takka jinis ókkol asé to. Te añára musolman óiyaré, añára Rohingya óiyaré, añára hínor mazé sabet kodom kiyá nai? Báiyain ókkol, añára hínor mazé sabet kodom kiyólla nai? Kolma foijjá musolman, ruza hoçé, nomaz hoçé, hé? Ziyarot hoçé, ezzone háile ar ezzonore no diya, añár family loi, añár family loi añí háir, ar ezzonore dahái dahái. Ín niki musolman? Ínore musolman hoó de niki? Báiyain ókkol, Arkanor zobin yíanor mazé tura gori Rohingya asé. Íno báiyain ókkol Allar meherbani. Añára Rohingyar bútore 40 lakor bútore kissú manúic asé, Allah wala manúic. E hínor duara, hínor dua goijjé de, Allah kobul goijjé de, hoto Allah añárar koumor bútore freedom fighter uthé de. Noóile añárar koumor ibá situation hálot ibá, ín orcán hotá ín. Ín Nuh alaihissalamor zobanar kissár dóilla óiye, wakiya hínor dóilla óiye. Nuh alaihissalamore íbar fúañti ziín musolman óiye, íbar koum ziín boinné, ín loi bák, bálluk, murar januar ókkol loiyaré íntú zagói. Ar baki ziín asé, ínore ki goríbo hoiyé de, Allah ki goijjé de? Ei hálot hín loi añárar ibá. Ziín musolman fakka fakki ór, híine hátiyar dórer. Islam, añára musolman no, añárattú Kuran asé de no na. Te añárattú nobi asé de no na. Te añárar Rosul sallallahu alaihi wasallame ki goijjé de, keéngori Mokkare fota goijjé de, ar keéngori Modina Córifore fota goijjé de, hotuwa gozuwa goijjé de, keéngori de asé imanore fit goijjé de, e baade Allah dinolla jihad hoó de híyan keén de, híyan goillé keén de, híyan no goillé keén de, híyan goillé ki fa de, morilé keén de, basilé keén de, ín bekkín Allaye Kuranor mazé zikir goijjé, yá baade Allaye nobi fatháiye duniyar mazé, te yá baade nobir hañsé de asé Allaye malaika lama diyaré bekkín gorabar, bekkín dahái diyé, te yá baade Rosul sallallahu alaihi wasallame de asé fura jihador ham yían, وجاهدوا في سبيل الله ham yían fura ummote Muhammadiyare gosái di félaiye, óine naki no? Te yá añárar Rohingya koumor uore ham yían fit ói giyé goi, kiyólla añárar koumore dormor attack gorer, maa boinaindore zulum zana gorer, añárar gottí añárare niyala diyaré, tará de asé dhahati goriyaré, bilguwa gori, endilla gori, bolakkar gori, mari, dóri, fiçi, mari, haçi, fiçi, haçi, zolai, furai, kuli, sañda loiyaré de asé, añárare zulum zana goriyaré, añárar gottí añárare niyala der, añárar górore tará kobza gorer, añárar zobin tará loi féler, añárar dán sóil tará hári loi féler, añárar guru sóil tará hári loi féler, añárar don doulot bekkín loi féler, añárar janmal bekkín kotol gori féler. Ín añárattú gairot aiyón sá báiyain ókkol, añára húdu musolman óiyaré, añárattú nobi asé, añárattú naki añárattú Allah asé, añárattú nobi asé, añárattú Kuran asé, te añára zodi e mutalek no soli de óile endilla ói de eriya. Añára hé mutalek no solidde óile, hé mutalek ham no goridde óile, endilla cót cót házar házar lak lak jan ókkol zaibo goi de. Er kessú basai no fariba ere. Kessú basai no fariba, na nizor jan basai fariba, na mal basai fariba, na aulad basai fariba, na zi basai fariba, na ma basai fariba, na baf basai fariba, na tuáñr handan basai fariba, kessú basai no fariba. Allar hukum no bútore ki ham yián no goródde óile kessú basai no fariba, nize tái no fariba. Yá tái faron né? Nizor ma boinore basai faron né? Nizor hoto, hoto, hoto házar ma boin baf bái ókkol cóhid ói zargói de, mori zargói de, fanir mazé, sórar mazé, ferar mazé, gudar mazé, mori zargói de, basai faron né yá? Ek gorác bad di faron né? Tuáñr ma eçe uidda muidda besore ere fori táikke de, eçe zai ere hóbor dito zai faron né? No faror, kiyólla no faror de? Jahazor goijjé de tolla. Wotonor muhabbot nai de tolla. Hubbul woton nisful iman nai de tolla. Hín basai no faro de yá. Busidongor mazé edún gór furai di félaiye de, eçe Kuran zalai di félaiye, mosjid madrasa zalai di félaiye, basai kiyá no faror? Rohingya ókkolore hoiddé añí. Basai kiyá no faror? Há? Kuran furi zargói de, tuñí baáttu sai táikko de, yar mazé zaiyóre tuñí Kuranore hefazot gorí no faror, mosjidore hefazot gorí no faror, nizor ma bafore basai no faror, nizor bái boinore basai no faror, nizor biçi fuaindore basai no faror, kiyá basai kiyá no faror? Morot fuain no ni? Kusama céñt nai? Nai naki nai? Eki Mogottu ki asé de? Mogottu ki asé? Ítara Allar mane niki? Ítarar Allar rahmot asé? Ítarar Allar firista asé? Allar malaika tarar rahmoti asé? Nai de na, na. Ítara hodún buzdil, hodún, ítara hodún de asé dhoraiya, hodún musolmanor muúntu, imandar ókkolor muúntu hín lula. Aijja tarar muúntu aró lula ói giyé goi. Wajá ki? Sabab ki? Há? Allar hukum no bútore kiyá no solon, Islamore cúri donor duara edún ma boin ín mori giyé goi de yá. Edún ma boin ínore basai no fare de. Kiyólla? Hubbul woton nisful iman nai de tolla, Allar muhabbot nai de tolla, Allar Rosulor muhabbot nai de tolla, Kuran kitabor uore muhabbot nai de tolla, Allar dinor uore muhabbot nai de tolla, Allar malaikar uore muhabbot nai de tolla, Allar Kuran kitab zin asé, inor uore muhabbot nai de tolla. Kessú basai no fariba tuñí. Gulam. Zeçe zaiba eçe gulam goriba, gulam boni táiba de. Kessú hásil gori no fariba. Rote hamaiba, feçe háiba, aijja hamaiba, háilla nai. Dine hamai, dine háiba, háillalla honikiya nai. Mori zaile goi uwa, uwa kucólor duwa. Eçe hoborot zaile yó azab, eçe duniyat tuáñr fuziyain, musibotot, dukkot, gulam.